Жан, саған бір сұрақ қойыншы? Я, қоя бер, қандай? Есе мен сүйесің бә өзі, е? Я, сүйем, ғой, әрине сүйем. Еғы өтірік айтпашы, мен чөті сенем айтырым, сен мен сүйетініңе. Точно сүйесің бә сен мені? Точно, точно сүйем ғой сені. А қалай сен мен сүйесің? И, қалай болса солай сүйем, да? Мәс саған. Емесе көрмегелі қанша болды, ема, ео, біраз болды сен көрмегелі, ео. Айпа, біраз болды көрмегелі ұшы, ео, сен сағынап кеттің, оқ жақтағы жақтың еватыр сенші. Білейін, менде, ема, ео, е, сабаққа бірақ апта қалды, ео, скоро күніге көрсетін боламыз ғой кеміз, е? Айпа, ше, күніге көрсетін боламыз ғой, қарашы ұшты видеозвонок деген нәрсе бар қаз, е? Айпа, білейін, видеозвонок болмаса, ваше қиын болатын еді ғой, ема, ео, 20-шы жыл, ваше карантин кез, ваше қиын еді ғой, ема, қарашы ұшты өгізді екеміз, танысымыз едіге? Айтпа, вообще көрспейтін едік қой кезде, айлап тұрып көрспейтін едік қой карантин кезде, ё. Е, айтпа, айтпа, е, сағынды мен, мұай-мұай-мұай, өте-пөте, кімнің-кімнің қатыны нау? Е, ма, қатын деп айтпаш, мен қатын емесіпін ғой, мен қызмын ғой? Е, жәрет, жәрет, ладно, ё, ма, кімнің-кімнің қызы нау, кімнің-кімнің қызы нау, өте-пөте. Саған сен қатты еркелетесің ғой мені. Қой, қатты еркелетем ба не? Ой, жаным. Тұр, қойшы, еркелік кетіп атырым қайта-қайта. Тұр, бия бермеші. Е, жан, қашан көрсеміз біз киноға бірдеңкеге бару керек еді, е? Барамыз ғой киноға, чота проблем емес қой, просто ақша жоқ та, е? Е, бақша болмаса, хотя бы паркте бір қыдырып қайтатын едік та, шы? Е, паркке де, ема, баруға ақша керек қой, машинаға бензин құй керек, еші сен айдыла тұрасың қой, сен алып кетті көріп қой бірінші, ема, айо. Е, сен мен сүйесің бә өзі? Әрине сүйем, ема, қандай-қандай сұрақ қойыпсың, жаным, сен қуатырадың ғой, қадыңды. Оны сүйетін болсын, неғып кемейсің маған? Е, болды, ема, ертең барам. Ертең кеме қой, мен уже өзім барам саған. Е, кеме жынтысың ба, сен маған көрсе ұрсады ғой сосын, ема. Е, маған бәрі-бір, короче, ема, сен үйінге барам қаз, түсін бе, уже кейін ұатырым мен. Е, кейін бе, қуасың ба, ема, мама көрсе өлтіреді сен қаз. Бірінші сен өлтіреді, одан кейін мен өлтіреді, ема, амен, өлуге, жылане жоқ, короче, ема, әлі өмір сүру керек, мен талай-талай бала жаға немере шөбере дегендей. Давай, мен ес құлттап атырмын уже, все, қаз, такси шақырып қойдың. Е, құмаши, ема, е, Юки. Кемей тұр, қоя тұр. Мама, мен сөйлесіп алайын бірінші, рұқсат алайын келуге бола ма, болмай ма деп. Сен сөйлесе бер, давай, сосын бар, маған айтасың ғой, хабарым қасымыз мен жан жүресің ғой. Е, құмаши, Юки, ема, айо, натуре айтып отсың ба сен? Келатсың ба натуре үйге? Е, деймін, такси келді, көріп тұрған жасың ба, видеозвонокпен көрсіп тұрмын саған, тақи деп тұр көрдің ба? Ема, Юки, сен қатырдың ғой, ема, айо. Е, ладно, онда келетін кезде, короче, ана екінші үйдің есігін ашық қойдым менші, сояққа келе бер, түсіндің бе? Иә, иә, жарайды, жарайды, сояққа көрсеміз онда. Давай, мен маханмен сөйлесем, сен үйге алып келуге бола ма деп сұрап алам, давай. Все, давай, жан, көрсеміз ғой, а, давай, пока. Давай, қанша минутта келесің деп тұрған, яқты, неде, приложениеңді. Примерно бір 15 минутта болам сен жақта. Все, давай, ома, не істейміз онда, хабарласасың ғой, келгеннен кейін ана үйде күтесің ғой мен. Все, жарайды, давай, пока. Давай, целую, обнимаю, обнял, поднял, место поставил, поцеловал, короче, давай. Давай, жан. Қойсай телефонды. Е, өзің қойсай телефонды, сен бірінші ғой. Е, қуасың ба, таксисті не алсыншы анақта естіп отыр ғой бәріне. Сен қойсайын телефон. Е, давай, қоя салам, маған бәрі бір қазы. Қойсайын. Е, қойшы деймін өзінен, не деген адамсың не? Е, қойшы, қоймаймын сен ғой. Ту, е, ма, адам басын ауыртып жібердің ғой, жан, давай, е, короче, сен уже қазір кеп қоятын болдың ғой, махамнан сөйлесе алмайтын болдың ғой. Все, ладно, ладно, давай, мен қоямын. Қойсай енді. Сен қойшы. Е, кетші бар, е. Кетсін кет, е. Е, қалай кетсін кет, е, кетсін кет, байына жет. Е, байыма баратырмын ғой енді сол. Е, құмаши, мен саған бай емес ғой, мен саған жігітпін ғой. Е, телефон қоясың ба, қоймайсың ба? Ладно, ладно, давай, е. Давай, давай. Қойсайшы телефонды. Е, өзің қойсай. Короче, давай онда өзің қоя салам. Блин, ё-моё, қаз маханға не деп айтам, е? Ема, мен қызым келатыр, махан етас деп айтайын ба, не дейін? Ема, ёма, сразу шапалақ жегіз жіберейін тұр ғой, чыпытақ еткізіп тұрып, ема, болмайды ғой, ёма. Блин, мен Юкиді қатырады, ема, кемейтін кезде келіпші, ё-моё. Блин, ға, не деп айтсам болды, махамен сөйлесу керек, плотно сөйлесу керек болды, махан, махан, анау мынау, депше құйрығына кіріп тұрып, е, ма, да, мама, пожалуйста, депше, е, не істейін, мама, қай жерді полын жуып, пысып бересіз деп қойма, депше, е, ма, жолсыз сөйлесу керек болды ғой енді, е, ма, қой, не болса да, қалай болса да, барып айту керек, болмайды олай, алдауға болмайды, әкешен, е, ма, е, қарышты пақан жоқ, хотя бы сменға кетіп қалды, е, ма, мама, қалайсың, мама? Әй, жақсы. Не болды? Бол тез айтшы тез тез маған мынаяқта қабыл қазанын қазір не істеп кетпеу керек қайнап кетпеу керек көбігі ағып кетеді әмесе. Жоқ е, әшейін сол не істеп жатсың, цех жуа салайын ба деген ғой, цехтың бәрін жуып қойыпсың ғой мама е. Әй, жайшылық па сенікі? Цех жуып қойын деген қалай кетті, өмірінде ондай сөз айтпаған сол сен маған. Енді әшейін просто сол сізге көмектесейін деп пол жуайын ба мама, давайте мен ысырып тастайын үйдің бәрін пылесостайын. Әй, мынаған не болған, төсектің басымен құлағансың ба? Не болды, тиіштік па? Ой, ештеңке, әшейін сол үйді жинастырып қойын деген ғой мама. А, бәсе, е, не керек, айт, қанша ақша керек, айт болды тез. Жоқ, ақша керек емес мама, әшейін сол
сізге көмектесейін деген ғой. Е, мынауың енді бір түрлі екен дейді. Маған көмектесіш боқ болдың ба сонда? Ойбай. Ай, айналайын, рахмет, өзім пылесос табаған бағана. Бар, бара бер, бара, ойның ойнайсың ба, бір бәле істей бер. Мәссіған, әшін күндер ету айтпайды ғой. А, мама, давай мен пол жуайын, пол, давай полдың бәрін жуысай дейдің бәрін жа. Ай, не болған саған? Не керек, айтсыш бұл үйе жасырмай. Ай, іштеңге керек емес маған, әшін сол, әшін. Идің бәрі шаң бақыт пылесос пол жуасылайын деген ғой. Ай, мен бағана азанмен тұрып бәрін пылесостап жуып болған өзім полдың бәрін. Давай, баршы бар, уақыт жоқ менде, қазына көбік ақып кетеді. Ту, мама, йома, қатырдың ғой сені. Е, шаң сүртейін де, шаң, үйдің бәрін шаң сүріп шығайын да. Ой, мына жібермей қоймады ғой, әй, мен өзім сүртіп бәрін жуып, бәрін тықап, тазалап қойғанмын. Йома, йо, блин, үйдің бәрі тап-таза ғой, натуре, не істесе болады, йома. А, терезелерді жуып шығайын ба, терезелерді жуып шығайын, е? Әй, терезелердің бәрін жуып қойғанмын өзім. Туалет тазалайын. Туалеттің бәрі тап-таза, уайымдама. Шкафтарды орнына қойып тастайын, ішін тазалап. Оның бәрін кеше қойып қойғанмын, рахмет. Мә, не істесем болады? А, мусор шығарып тастайын, мусор. Мусордың бәрін әкең шығарып тастаған бағана жұмысқа барар алдында. Блин, йо-майо. Не істе? А, гүлдерге су құйып шығайын ба, гүлдерге су? Гүлдердің бәріне су құйып қойғам кеше. Болды, бір аптадан кейін құй керек оларға. Йо-майо. А, далан сыпырайын, далан. Даланды кеше жел болған су, жел бәрін сыпырып тастапты өзі желдің өзі ше. Мәссаған. Йо-майо. Бәрі тап-таза ғой үйінші, ема. Даланды сыпырудың қажеті жоқ, газонды орудың қажеті жоқ дейсің ғой, йо-майо. Несесе ол бір тірлік тауып, каюки кимей тұрып, короче, йома. Бәрін сет, мамаға жалынып тұрып, йома. Мә, бірден кеғылу керек енді, білмеймін мен де, йома. Мен комнатамда тап-таза ғой, йома, йо. А, айтпақшы, мама, давай нанға барып қайтайын ба нанға? Әй, нан бәр бар үйде, уайымдамай қой. Йома, йо, бірінші рет үйде тірлік жоқ қой кәдімгідей. Именно юки келетін кезде үйде тірлік жоқ, мен қызым келетін күні үйде тірлік жоқ қой, йома, йо. Мә, потолоктың шаңын сүрттіңіз ба, мама, потолоктың шаңын? Әй, оны бала швабрамен сүртіп қойған бәрін. Тап-таза. Мәссаған, йома, йо. Ема, не істеймін енді, қалай енді, мама? Мә, қалай подлизываться етемін енді, йома, йо. Мама, давай сен туысқандарын бәрін шақырып үйге ет асып күшті қып тұр, стол жасайық. Ай, керек емес қой, шаршап отырмын үйдің бәрін жинағаннан. Мәссаған, йома, йо. Блин, онда айтуға болмайды ғой, мәссаған, айтуға болмайды, ема. Мә, айтсам, айқайлап беріп, настроение құрайын деп тұр ғой, юки келеді десем, ема, қандай юки? Сузуки деп ше, ема. Ладно, айтпай ақ көшеге шығып кете берейін, ема, йо, уже кек болған шығар, юки. Ай, мына балаң чота бір түрлі, бір бәлем білдірейін деп жүр ғой, деме. Ой, чота не то бар ғой. Мына қазаның, блин, көпірігі шығып кетпей тұрып, кетіп қала алмайтынды қарашы, артынан аңдиын десем, ай, ема, жібермек десе. Бір бәлем білдірді бұл, явно бар ғой. Или бірдеңкені менен жасырып жүр бұл бала. Эх, жарайды, ладно. Қазір мына жерімді бітіріп алайын, одан кейін артынан аңдитын болам бұл албастың. Явно бірдеңкен білдіріп жүр ғой. Ішек десе, ладно, қазір пісін тамағым. Опа, фух, йо, есі жоқ бөтек. Ема, юки кек қойдым екен, а? Так, қазір көретін боламыз, бар. Блин, йо, май, ешкім көріп тұрған жоқ па? Мама, ешкі жек қарап тұрған жоқ па? Йо, май, айырайын деп тұр ғой, қазір көрсеші. Так, ой, қысылып қалдым. Ой, бай, қысылып қалғаныңыз, йо, ма? Опа, опа. О! Юки, сәлем, қалайсың, Юки? Сәлем, қалайсың? Сағындым ғой сен, жан? Ема, мен де сен страшно сағындым ғой, білесің ба, Юки? Ема, мен прям бар ғой, прям сен сағындым кәдімгідей, ема. Е, мен де сен сағындым ғой. Жатам, не істейміз, не план? Мамаң айттың ба мен туралы? Блин, мамаға айттың ба болғанда ше, Юки? Я айттым пайдейші. Айттым, я айтты келе берсін деді, со, бірақ осы үйде жүре бер деді да, сол ше анаяққа келмесін деді да, е. Ой, сөйтіп айттым ма не? Әме, чөті сенем айтырым, үйтіп айтқанда ше? Ну, енді, қалай сенбейсің, маған сөзіме сенбейсің ма не, сонда сен Юки не? Ну, айтып отырмын ғой, пайди. Ну, там, не да? Сен лучше айтсай, мен айтқан жоқпын деп болды ғой, неғып мен алдап отырсың, жан. Эх, ладно, йо-майо, айтқан жоқ, духым жетпеді, короче. Прикинь, мамаға айтам, е, мама, давай пылесос тастайын десе, пылесос тастап қойдым дейді, давай пол жуайын десе, пол жуып қойдым дейді, терезелерді сүртемін десем, терезелерді сүртіп қойдым дейді, шаң сүртемін десем, шаңды сүртіп қойдым дейді. Короче, бәрін айтты, магазинге де барам дедім, прикинь, бәрін керек емес, керек емес, давай бар, жата бер, ойнай бер деп, бұт, е, мака, сен туралы айтатын болсам, точно мен қадайын деп тұр ғой, прикинь, йоки, йо-майо. Соны қорқып тұрдым да кішкене маханға айтып ашы. Енді қақандай есті айта бермеді ма, мен қызым келатыр үйге анау мынау деп. Давайте жақындырақ танысайық деп ше. Е, ондайды айтамай мен Юки, ема, қалай айтамын оны, не деп айтамын? Мен типа мама, мен қызым келатыр анау мынау деп қалай айтамын, ебетімен айтамын, мә, Юки, ұяламын, білмеймін неғып екен, ұяламын, ондай әңгімемен. Ондай айтамайды екен, ренжімеші Юки. Давай мен өзім барып сөйлесем сен мамамен. Сен не деп сөйлесесің, ема, қатын кетіп бар десе не істейсің сосын? Айтамын, мен қатын емеспін, мен қызым деймін.
Сен ерексесің ба сонда менің мамам мен сен? Ол қатын деді ма сен? Сен қатын болу керексің, білесің ба? Енді бір сөз тапсамыз да енді бір не болды енді бір... Білмейме бар ғой, плохой планы бар ғой. Сен әкешіңмен танысайық та бірінші, мен әкешімнен бірінші. Ой, мен әкешім ауылда ояққа бару деген біраз әңгіме ғой, қайда әлі? Мен де енді білмеймін енді, қалай айтсам болады қазір ше? Ладно, сен кішкене күте тұршы, мен қазір барам, мамаға айтам бар. Мама, мен қызым келді, короче, анау-мынау үйге шақырам деп ше, давай ма? Все, давай. Давай, короче, кішкене күте тұр қазір айтам мен бар ғой олар. Қазір мамаға бар айт, қорықпай мен, короче, махан, менің қызым келді деп айтам қазір, йома. Все, изи айтам қазір, изи, махан, короче. Сен маған ренжіме, махан, короче, бар ғой, мен бірақ қызбен жүремін, короче, жасым келді деп айтам ғой, короче, мама. Әй, не болды? Короче, мен сізге айтар әңгімем бар. Әй, қоя тұр әңгімеңді. Что-то мына қазаным бар ғой, мен бұзылайын деп тұрмын, настроением жоқ болып отыр, что-то бар ғой ше. Әй, мына қазаным бар ғой, лақтырып жіберем ғой, любимый қазанымды. Мен қалай қазан лақтырып жүресің? Ол сенің артынан келген қазан ғой, 25 жыл болған, мә, мама. Әй, енді сондай болып тұр, сүйтіп істеу керек болдың. Сонда настроением болмай тұр, басым ауырып тұр, давлением көтеріліп тұр бар ғой қазір. Сәл бір жаман не естісем бар ғой, бір сабап тастайтын сияқтымын біреуді бар ғой ше, ё-моё. А, түсінікті. Эх, ладно, онда мама, мен. Әй, не айтайын дедің, қоя тұршы, не айтайын дедің бағана? Ой, іштеңге әшейін сол, дала тап-таза екен, таза ауа екен деп айтайын дегенмін ғой. Әй, бопты, ладно, бар болды, нервіме тимей, короче, қасаған айқалаймаймын сен. Сөйсе, махан, давай. Емо, мен қалай айтам мен мамаға қазір, ё-моё, емо. Короче, айтамайын мен, ё-моё, айтамайын вообще. Ё-моё, үйге ренжімесін енді, осы жерде отырады енді, ё-моё. Үйге кіре алмайды мен комнатам. Үйге ренжіме, короче, махан айтамады, настроение солмай тұр, что-то мен ұрып тастайтын сияқты қазір. Қалай ұрып тастайды сен, құмашы? Сен баласысың ғой, ұрмайды сені. Құмашы, мен махан білмейсің ғой, сен ұрып тастайды, ё-моё, сабап тастайды дейсің бар ғой, ё-моё, жатамын сосын, қамшы қойып арқан берші, ё-моё, қойшы, жылан жоқ, айтпаймын, короче. Мен онда мен өзім барып айтамын. Жоқ, құмашы, үйге ё-моё, керек емес. Мә, жан, мен қашанғы жүремін сен әкешіммен таныспай өстіп. Сен танысып қойдың ғой баяғыда. Енді олар білмейді ғой қазір екеуміз жүріп жатқанымызды. Блин, натуре, ё-моё. Ладно, күте тұршы кішкене. Қазір мен өзім айтам барып маханға бар ғой. Қаз айтам қаз. Точно айтам қаз бар ғой. Бәрібір қандай настроение болса да бар ғой. Айтам, короче. Өй, маханда отыр ғой. Мама, что там? Тиштік па не болды? Ой, мына бірінші этаждың полын жуып қойдым. Эй, мына есікті ашып кетті бір, сен емес па ашып кеткен? Жоқ, ей мама, мен емес, мен есіктің артына всегда жауып жүремін ғой. Эй, білмеймін кім ашып кеткен бар ғой ше. Үйдің бәрі бірінші этаждың бәрі шаң болып кетті бар ғой. Сабап тастаған отыр, кім істеді бар ғой. Ё-моё. Короче, бар ғой, білмеймін ештеңкені. Мына қазір істеген адамды қазір іздеп тауып аламын да қазір ше. Қамшым сабайым қазір, қалтама салам қамшын қақырашы. А, я. Мә, удачи махан онда, удачи, я. Сізде тауып алған кезде маған бір хабарын айтасың ғой, давай онда махан. Айтамайым мен, короче, айтамайым, короче. Эй, Юки, короче, айт, Юки, толт керіп кеткен жар. Юки, кухняда жоқ, Юки, туалет десің ба? Жоқ қой, туалет ешкім жоқ қой. Юки. Ема, қайда кетті мынау? Ё-моё. Так. Мә, маханды көрісіп отқан жоқ па екен случайно? Қазір сабап жүрмесе болды ол қызды ше. Ол ё-моё, қызды сабап тастайды алады да, менің мамам білмейді екен ғой вообще ол ё-моё. Ей, Юки! Қазір мен сені құтқарамын, Юки, тоқта. Мен сені құтқарамын қазір, тоқта. Юки. Әй, балам, мына қыз не қылды? Бұл кім, танымаймын. Құмашы, жан. Қалай танымайсың? Жан дейді? Әй, қандай жан? Білмеймін, мама біреу ғой, үйге кіріп кетті ғой. Әй, ана бір ретте сен алып келген қыз емес па бұл қыз? Қашан? Мен есімде жоқ, мама, ондай. Әй, жан, не болды саған? Айтсай мен туралы. Эх, ладно, блин, ёма. Махан, короче, но мен қызым Юки. Ай, ұрмаш, ай, пожалуйста, ай, ауырат. Ұрып отқан жоқсың ба не? Әй, балам, не қуып отырсың сен? Білмеймін, махан, сен мен ұрамын, қамшымен сабайын, бүйтемін, сөйтемін деп отырған ғой бағана. Эй, құмашы, мен сені ұрмаймын ғой қызың көзінше. Қазір қызың кетсін, мен сені тек білемін ғой. Айттым ғой саған, неге айттым ғой саған, отыра берші. Жан, құмашы, ё-моё, әпке ренжімеңіз, енді мен сіздің балаңызбен жүріп жатырмын, екеуміз бір бірімізді жақсы көреміз. Бопты, жарайды. Оның алдында енді мен ұрыстым енді. Енді ол кезде жас еді ғой, қазір енді жас әлі, бірақ дегенмен де енді болды, енді ұрса бермеймін мен енді бұған. Қойшы махан, серьезно ма? Иә, мен саған айттым ғой қазір кеткеннен кейін, мен сені тепкілеймін дедім ғой. Айттым ғой саған, қойшы дедім ғой. Ал ладно онда, комнатаға бара беріңдер сендер, қазір мен шай ішейін, сосын шақырамын. Жоқ, рахмет, мен қазір кішкене отырамын да кетемін. Мен қазір үйде тірліктерім бар еді, шаң сүртіп пол жуып пылес ұстау керек. Жарайды, ладно, онда шай ішсімай қояйын, ладно, онда давайте, ладно, комнаталарыңа отыра беріңдер бар. Ладно, махан, давай, жүр кеттік, Юки, комнатаға барамыз қазір. Ё-моё,
Юкиси, мне махан, да блин, мисинге варго, я все хана махан барго, блин, я махан, а не стин, блин, я таком расшьема. Ема, айыр тұстайынды тұрғанды мен екен естейін енді, ема, бекер бардың ғой, айттың ғой саған, ема, сен кеткеннен кейін мен тепкілеймін деп айтты ғой. Е, Құмаш жан, ол сен прям тепкілемейтін шығар енді, әйел адам ғой. Е, сен біздің мақан білмейсің ғой, ол білесің ба, ема, ол мастер спорта, кандидат мастер спорта ғой, ол бокстан. Ты чё, ема, қазір еші каратэдан скоро алады, ема, мен тепкілейді ғой, ема, айо, мен білесің ба, мен қамшымен сабайды ол, ема, юге бекер бардың ғой, айттың ғой, блин, естесем болады, а сенмен бірге қашып кетейін ба бір жаққа? Құмаш жан, үйтіп істеудің қажет жоқ шығар? Е, білмейме бар ғой, ема, айо, қазір хана болайын деп тұр ғой, айо. Балам, бер кел. Ән, шақырып отыр ән. Ема, айо, юге, қаш не болса да, ема, артыңа қарама. Ема. Ау, мама. Әйштен кен білдіріп қоймай, е. Е, ана қызды үйіне қайтар сосын, бол тез. Қайтарам ғой, мама, не болды? Е, ма, қазір кетеді кішкене, айтты ғой саған жаңа. Ладно, бопты, давай. Болды ма, осы ақпайтын айын деген? Е, осы ақ, бол тез, бар, кет бар, болды, көзіме көрінбей. Давай, махан. Е, ма. Е, махан, оталып отыры кәдімді үйке. Е, бар ғой, е, өлтірейтін зияқты маң чөті бар ғой, мен қыратын зияқты, жоятын зияқты, мен қазір дымым қалмайтын зияқты, мына жақта үйке, не істейміз е? Енді ет ештеңе істемейді, уайымдамай ақ қойшы, не болды саған? Есе, білмейсің біздің мақанды, ема, үйке. Кішкентай кезінде білесің ба, ема, мен кроссовкамды жоғалтып болған үшін, ол мен үйден қуып жіберген, үш күн далада қонғам. Құрайыншы, ондай болмаған шығар енді. Е, дәл солай болды, ема, үш күн далада қонғам. И кампиттің на төсектің астына тыққаным үшін, короче, мен үш күн бойы далада емес, мына бұрышта үйде мынандай бұрышта тұрған былай білесің ба, үш күн бойы ема. Бір рет екі алып келіп едім сабақтан, короче, сол кезде екі алып келген кезде төрт күн бойы үйде тамақ мен істеген білесің ба, ема, азанды әбетте кешке үш түрлі тамақ істейтін. Мәссаған, ондай болады деп ойлаған жоқпын шыны керек. Енді сондай, ема, біздің үйде қатал тәрбие білесің ба, ема. Мен білесің ба, мектепке келесі басқа ауылға баратын қыста, ема, қар деген мен бойымнан ұзын болса да сояққа баратын, бірақ хотя біздің ауылда өзімізде мектеп бар етін, мама айтатын сол кезде, е, короче, барасың ана басқа мектепке, короче, басқа ауылға, сол кезде сен спортпен айналысатын боласың, короче, анамынау таза ауада жүресің дейтін, білесің ба, ема? Мә, онсы қиын болып тен шынымен де. Е, айтып отырмын ғой, біздің үйде қатаң тәрбие, ема, сен біздің үйге келін болып келетін болсаң, саған қиын болады, білесің ба? Маған бәрібір, мен шыдаймын. Енді шыдасаң да сол енді, короче, ема. Құрай, ладно, онда мен кете берейін, жан. Давай, давай, е, бара берші, сесе таяғым жеп алайын да, короче, сөйтейін де жатып ұйықтайын, ема, айо, айпсе, қазір че-то біртүрлі жүрегім орнында тұрған жоқ. Ладно, онда давай, мен кеттім онда. Давай, жан, давай. Артынан есі жауып кетесің ғой, Юки. Ема. Мама? Ай, не болды, кетті мана қыз? Е, кетті ғой, ема. Нә, наконец-то кетті, ема, ема. Іштеңке айтқың келіп тұрған жоқ па маған? Жоқ, іштеңке айтқың келіп тұрған жоқ. Мама, сен мен ұрайын деп отырсың ба, натуре? Жоқ, мен сен ұрмаймын ғой, қазір немеге ұрамын, уже дабдардай жігіт болдың ғой, сен ұрғанға келмейсің ғой уже сен. Қойшы, серьезно ма ұрмайсың ба мені? Ей, жоқ, ұрмаймын, уайымдамай ақ қой, бәрі нормально. Точно ұрмайсың ба, ема? Фух, мәссаған. Әсе қорқып кеттім ғой, махан, ема, ема. Мені қазір тепкілей ма деп ше, ема. Әй, жоғы, тепкілемеймін, немеге тепкілеймін? Сен өз жасың келген адамсың ғой, сен өзі бәрін білесің ғой өзің. Әй, қой тепкілемеймін, қой, өзі қызы бар адамды қалай тепкілеймін? Мә, саған, уф, мә, мен қуанып отырмын қанды, махан, ема, айо. Е, серьезно ма, точно ма, е? Әй, точно, точно. Уайымдама, қой, бәрі дұрыс, бәрі жақсы. Мен сені ұрмаймын, мен саған сөз беремін. Точно ма? Точно, точно. Ема, айо, мама, рахмет, ема, айо. Мә, күшті болды ғой, ема. Мен сені ұрмаймын, тепкілемеймін, мен сені просто айтар бір советім бар да саған ше? Е, не совет, айта беріңіз, тыңдап тұрмын. Сен ана құйрығыңды дайында. Не болды, тыныштық па? Мен қазір сол құйрығыңды сенің айыратын боламын. А, жоқ, маған, пожалуйста, ема, ема, джеги, айттың ғой біздің маған айырады деп, есі жаппай кеттің несі, ема, ема, джеги, көмектесіңдер. Ал, джеги, че-то, видеоны адыма, егер де видеоны сайып лайк, сізді комментарияда ұсыныс болмаса, мен бұған, мен енді, мен жөнде бұған, юки, және де маған, ема, ема, қазір маған мені өлтіреді, айттың ғой, ема, так-так-так, түк бұрғымда кіріп алайын да, ема, мә, джеги, көмектесіңдер, кім бар мына жақта, көмектесіңдерші, пожалуйста, маған, ема, мен мына жақта, қазір маған шыдай алмаймын, ема. Ай, қамшымды ақ келдім, шық бұл далаға. Ема, ема, давайте, жігіттер.